ungibhudi angeke ukuthi emsebenzini nakucala ema promotion unelihlanga lwemali bangakukhuphuli sizathu likwenta ukuthi imali ikhuphuke lifuna ukuthi uthole imali athatha imali uhlanga lwemali. Okay, futhi bese summarize lenza umuntu wesifazane onendoda estinge imdedelele kalula imali. Angisilendo iattracta imali indlela lokubona ngalo ukuthi kuyasebenza lokho akungenisi imali endlini akusi luhlanga lwemali akusimali esheshayo. Okay, luhlanga lwemali lu-attracta imali le-real imali leqhamuka kubantu ngiphiwa i-boyfriend yami ngiyithola emsebentini ngiyithola kukoja-ke luphindze likwende ukuthi letino letvama kwenta abantu ukuthi imali bayidle ngebudlabha ibaphelele kungakefiki isikhathi liyakuprotecta ukuthi nalabo labasebenzisa tilwane ukuthi nithenge kibona ingakaqonzi nidle le mali ningakaconzi liyakuvikela lapho.